Gloria na Dios. Bon nochi. Ata nos aki. Dios benshoná bosnan tur rikamente. Gloria na Señor. Glenroy Webb, Dios benshoná bo. Welcome, welcome. Kersi tambe y despues Kersi a Kersi a tag inter e bario y e bario a come in. Buenas noches Yuribeth, Dios benshoná bo rikamente. Welcome guys. Spera tur cos ta bon y birando mihó. Ok. Cora share tag anto pone bo Samsung tambe no. Pone bo Samsung enanan pa bo por wak tur cos den claridad y vooral tende tur cos tambe den tur claridad cu tin. Ata Chantal, bendicion di Dios pa bo. Welcome, welcome na nos transmision live. Nos ke saluda nos hermano Bob. Doctor Bob. Gloria na Dios. Nos tin ruman Francis tambe. Bendicion. Y Angie. Angie tambe t'ey. Danki na Dios. Hey, welcome na boso tur. Dios ta bon. Y um, nos ta cuminsa prepara pa cuminsa. Ta bay un tiki den e anuncionan. Awe um, tabata un dia tremendo. Pasobra nos tin e ministerio di Celebrate Recovery. Esaki ta algo ku nos ta hasi. Ata Hensley laga nan. Ruman Diana, bendishon, welkom. Sí, nos tin nos ministerio di Celebrate Recovery i awe nos a otorgá na Endrick ku ta bandi mi sintá i nos ruman Moritz ku ta dilanti di nos sintá. Huntu ku otronan ku ta presente nan coin di koper. Normalmente nos ta usa tur luna ku nan kompletá un luna sin usa nada, bebe nada, nan ta haña un coin, un coin di un luna di logro. Esnan ku ta komprendé adikshon ta komprendé ku kada dia ku pasa liber di adikshon ta un logro Incalculablemente grandi. Yes, dus e ora esnan cu a make un aña, nan ta haña pues un coin di koper y just for the record mi tin permiso pa esaki, no? No ta zomaar mi ta pone potret ke cos asina, no ta cu permiso esaki ta bay. Alright, dus e coin ta mas o menos algo asina kinanan, e ta bini di koper Di un aña, anto ora bo bòlta su tras e ta bisa mi grasia ta sufisiente pa bo. Anto e ora ei nos a pone un di dos coin komo meta, anto e ora ei ta bai kada seis luna e ora. Dus e ta bira un aña, despues un esun di diesocho luna, dos aña enzovoorts bai ariba. Ya, dus e ora bo sa tene nan den orashon, nan ta sumamente kontentu. I ta hendenan den komunidat ku ta funshonando perfektamente bon. Alright, Dios ta bezig grandemente ku nan. Pa ku esaki, ok. Tene nan den orashon i atrobe materialnan aki no ta un material speshal pa X grupo ni nada. E ta un material ku eigenlijk nos tur mester, mi mes dunando e material aki ta benefisiá di e material aki. Amen. Dus pabien na e guysnan kinan, mañan mi ta skibi algu riba Facebook pa nan, anto dunando Dios danki pa e logro aki. Alright. Nos ruman Francis Lacle tambe ta parti di esaki. Su grupo ta djasabra, e ta valent pa nos ruman Bob. Tambe tin un grupo djasabra, dus nos tin dos grupo na iglesia i hoping pa nos lanta mas grupo. E gainan aki mañan por bira lidernan ku por yuda otronan den mesun situashon. Alright, dus tene nan tur den boso orashonnan. Gloria na Dios. Ami ta hopi kontentu mes ku esaki. Dios ta tremendamente bon. Um, fuera di esei, nos ke anunsiá um, Selebrando Pasku den Famia. Esaki ta nos sena di Pasku di GSCC. Ya kaba e, e, e karchinan, sorry, ta geprint i e ta bai ta dos dia. Pa nos no aglomerá muchu hende riba otro, dos dia, dia diesshete i dia diesocho di desèmber, shete ora i mei pa dies ora, e ta bai ta na GSCC mes. Anto, meskos ku e e e añanan ku nos a bin ta hasiel, e aña ku nos a bobe hasiel, i segun planning e ta mustrando hopi bon. Pastora ta bai tin e ticketsnan, dus kalke kos si bo ke reservá Un mesa, manera ta bisa selebrando Pasku den famia, bo famia biológiko, pero tambe bo famia den Kristu, ya, bo famia spiritual. Dus bo mesa por ta un mesa yená ku famia, ya, anto enanan lo tin kuminda, lo bai tin un drama, lo bai tin adorashon i tambe di mes komunion entre famia ku tur esena. Ta bai ta un anochi Tremendo. Alright, dus dos anochi, diesshete i diesocho di december benidero, shete ora i mei pa dies or, aya nan na GSCC mes. Tambe mi ke pidi boso orashon pa e eventonan ku nos ta bai hasi den Kia. Nos tin tres dia ku nos ta bai ministrá den Kia. Einanan tur aña sin falta, solamente dor di covid nos no por a ehekut'é aña pasá, pero tur aña ku fe aña 2003 bini ariba nos ta bai ku algu di kome, un regalito, e palabra di Dios, aguinaldo i e ayanan pa ministrá na esnan ku ta den prizon. Alright, dus bosan Tene esaki den orashon. Tambe nos tin un evento pafó di kia pa e yunan di e preso. Anto esaki ta tuma lugá na iglesia mes. Ei tambe pa añas kaba nos ta hasiendo esaki. Nos ta yam'é Angel Tree. Anto nos ta pidi pa boso tene tur esakinan den orashon. Mas aweró despues di e estudio bíbliko nos lo bai hasi orashon pa esnan ku ta enfermo, pa esnan ku mester kalke punto di orashon òf kosnan asina, nos lo bai hasi esaki mas aweró. Ok? Gloria na Señor. Bueno, nos ta pidi boso pa share i tag ku hende. Di mes probablemente bo ta na kas, sende bo Samsung i si bo sa kon hasiele, pone riba big screen, laga e mirror riba bo big screen pa bo por mira. I si bo tin un sistema surround, probablemente bo ta tendiendo e zonido aki muchu mas mihó si bo ta djis tendiendo via un e sistema di celular, ok? En todo caso, share esaki ku un hende, kompartié via bo WhatsApp, bo por kompartié via bo Messenger, bo no sa nunka kon bo por bendishoná un hende ku e Palabra di Dios. Amen? Gloria na Señor. Wèl, awe nos ta bai papia di Un tema ku tòg ta importante pa nos tur, no ta importá kuantu aña bo ta kana den Kristu ni nada, pero e ta titulá Pensa Bon Ariba Bo Kaminda, Consider Your Ways, ya. I den un tempu duru manera esaki e ta semper bon pa nos chèk nos pulso spiritual, saminá nos kurason. Ya, pasobra ta manera tur dia bo ta yando, nos ta yando anto gòlpi, gòlpi, gòlpi tras di otro, anto si bo no wak bon e gòlpinan ei por afektá bo, ya, nan por atachá bo e e kondishon spiritual di bo bida den Kristu. P'e motibu mes nos tin ku saminá nos mes kada bes atrobe. Bendishon ruman. Juan, Sandra i Oshandra, bendishon. Tambe nos ruman Nicole, Matilda, Dios bendishoná bosan tur rikamente. Welcome un bia mas, ok? Sí, dus nos ta bai wak esei i wak si ainda nos ta glorifikando Señor ku nos bidanan. Si no tin partinan ku no ta hasiendo esaki, ya, i si no, drech'ele, pon'é bèk na kaminda e mester ta. Ok, vooral den un tempu kaminda prueba ta fuerte, no ta fácil, no ta fácil pa yun yun hende paga paga tino ariba bo manera di pensa, ya, paso bo kondukta ta un refleho dirèkt di bo manera di pensa. Beibel ta bisa bo ta manera bo ta pensa. Dus si mi ta laga nos bisa resentí ku Dios, resentí ku hende, ya pa motibu di kosnan ku ta pasando, mi ta bai reflehá esaki den mi kondukta, den mi manera di kana, pasobra por ta den mi pensamentunan mi tin sierto reservanan ariba sierto kosnan, dus mi tin ku bai wak e parti akinan hopi bon. Dios ta bisa kuida bo kurason ariba Tur, tur kos. Ok, dus, laga nos ban navegá dor di e studio bíbliko aki i wak presis kiko e Palabra di Dios ta bisa. Anto e idea ta pa nos saka e motivashon. Ya, resentí ke men bo ta un tiki rabiá, ya, resentí ta un po un un indigná, un rabiá leve, no un rabia rabia, pero bo ta bayendo pa un rabia, ok, bo ta resentí, bo tin reserva. Bo no ta completamente contento cu un cos cu hende a bisa bo of a haci, ya? Dus esey. Bueno, dus nos ta bay pues haña for di e palabra e motivacion pa mi bay bek na e lugar cu Dios kier pa mi cana den dje. P'esey bo a pone tambe un caya eynanan, pasobra ta un caminda tin, no tin mil caminda ku Dios ta pone nos dilanti pa yega na dje ta un kaminda tin. Dus e ta hopi hopi importante pa nos kana e kaminda aki, pero bo mes ta mira e kaminda tin guia, ya, tin bia nos ta zig zeil zig zeil, pero bo tin wak bon pa bo no bai for di e kaminda anto kai den presipisio. Anto e parti ta importante, ok, nos tin ku keda riba e kaminda, den e margen di e kaminda poni nos dilanti. Amen, Bijbel ta yam'é e highway of holiness, ya, pasobra e kaminda di Señor no ta un byway ni un lowway, ya, ni ni nada otro mas ku un highway di santidat, ya, karetera di santidat, anto e riba nan nos ta kana den e nòmber di Hesus, pero nos mester ta motivá dor di e Palabra di Dios pa nos por hasi esaki. Bon, entonces e ora ei nos ta bai di bia den e Palabra di Dios. I nos ta bai lesa for di un Korintionan seis, versíkulo diesocho te ku binti. Un Korintionan seis, diesocho te ku binti. Anto mi ta bai ponele den un forma dual, dus mi ta bai pone ingles i mi ta bai pone spañó. Den e kaso aki, i mi ta bay splika tambe pakiko mi ta hasi esaki pasobra den papiamentu e tradukshon ta un poko fastioso, ya, e e ta ta un poko leve. Mi ta bay mustra boso den papiamentu i mi ta bay mustra boso dikon mi ta usa e tradukshonnan awor aki nan. Dus mi tin New Life Translation i Nueva Traducción Viviente, kual tur dos ta igual, dis ku un ta ingles e otro ta na spañó. Ok? Ok, m'a kere m'a pone kos na ingles. Suppose si ta na ingles. Bueno, algo ta pasando. Ok, bueno, awor si. Dus e ta bisa den versíkulo diesocho, Run! Kinan ta apòstel Pablo ta papiando, e ta bisa, Run from sexual sin. No other sin so clearly affects the body as this one does. For sexual immorality, for sexual immorality is a sin against your own body. Na spañó e ta usa e mesun lenguahe, e ta bisa, Huyan del pecado sexual, ningun otro pecado afecta tanto el cuerpo como este, porque la inmoralidad sexual es un pecado contra el propio cuerpo. Dus, nos ta mira akinan, nos si mi cambia un rato na papiamento, bo ta bay comprende dicon mi tin cu us'e un rato. E ta bisa, Evita inmoralidad sexual. Evitá den nos lenguahe ta manera, ok, si bo haña un chèns, no? Pero no ke ta ful malu, si bo haña un chèns, ya, di sierta manera permisibel, no? E no ta yun tiki permisibel. E no ta bon at all. Ya, de echo, ya, p'esei m'a kambia e tradukshon pa bo mira bon kla, ya, ku bo tin ku hui di dje. E no ta un kos ku ta bon. Ya, anto akinan nos ta mira e forsa, e énfasis, e pashon ku apòstel Pablo ta pone tras di e destrukshon di piká. E ta bisa tende ku e kos aki no hasi wega. Ya, no hasi wega, Yuribet hombo. No hasi wega, dus e ta usa un lenguahe fuerte, firme, ya, i mustrando e peliger di piká. Ta bisa, Hui dje kos kinanan, kore for dje kos kinanan. Alright? Dus, den Kolosense 3:5 tambe e ta bisa, Put to death, ya, ban un ratu den Kolosensenan 3:5. Pone nanan. 3, 5. E ta bisa nanan, Así que hagan morir las cosas pecaminosas y terrenales que acechan dentro de ustedes. No tengan nada que ver con la inmoralidad sexual, la impureza, las bajas pasiones y los malos deseos. No sean ávaros o avaros, pues la persona avara es idólatra porque adora las cosas de este mundo. Ok, pasé en inglés. Put to death the sinful, earthly things lurking within you. Have nothing to do with sexual immorality, impurity, lust, and evil desires. Don't be greedy for a for for a greedy person. Kiko a pasa akinan? Yeah. For a greedy person is an idolater, worshiping the things of this world. Ok, dus Pablo ta hopi enfático, hopi fuerte tras di esaki, hopi pashoná tras di esaki. Den Romanonan 6, 12 i 13 tambe e ta bisa, No laga piká Kontrolá boso bida. No laga piká reina over di boso bida. No entregá boso mes na djele. No laga niun parti di boso kurpa ta un instrumento pa ku piká òf un instrumento pa ku maldat. Oke, dus e ta hopi hopi importante pa ku esaki. Anto, Ora e ta bisa pa bo kurpa, bo miembronan di bo kurpa no wòrdu usá pa ku esaki, bo por pone asta bo lenga, e kosnan ku bo ta papia, bo mente, e kosnan ku bo ta pensa, bo wowo, e kosnan ku bo ta wak, bo orea, e kosnan ku bo ta tende, ya. Dor di tur e foral e tipo esnan ku mi a kabi menshoná enanan, ta hopi bia kosnan ku ora doló bin riba bo, sla di bida bin riba bo, e ta afektá nan. Bo ta bai wak e kosnan robes. Bo ta bai tende den lugánan òf na lugánan ku bo no supos di tende, ya. Bo i bo ta bai papia kosnan ku bo no supos di papia, so dor di bo wowo i bo orea sierto kosnan a yega na bo i dor di bo emoshonnan i etsetera, ya. Dus nos tin ku wak hopi, hopi bon pa e kon akinan no afektá nos, oke. Bueno, nos ta bai bèk awor akinan na un Korintionan, Un Korintionan 6. Rebecca men, si Francis no komprondé kos ki awo, e no ta bai komprondele mas, ya? 19. Nos nos a lesa 18, nos ta bai lesa 19 awo. Ok? No se dan cuenta de que su cuerpo es el templo del Espíritu Santo que vive en ustedes y les fue dado por Dios? Ustedes no se pertenecen a sí mismos, porque Dios los compró a un alto precio. Por lo tanto, honren a Dios con su cuerpo. 19, don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God? You do not belong to yourself, for God bought you with a high price. So you must honor God with your body. Ok, dus akinan den 19 e ta introdusí E ta introdusí e spiritu santu den su eksortashon pa bisa nos keda leu for di piká. Pasobra kinan ta bisa tende, pero ey, tende bon, komprondé, realisá ku bo kurpa ta e tèmpel di e spiritu santu. E ta biba den bo. El a wòrdu duná na bo dor di Dios. E ta biba den bo. Bo ta e tèmpel di Spiritu Santu. Dus konektando dje socha ta bisando keda leu dje kosnan ei. Hala leu dje kosnan ei. Ya? Anto djei e ta bai den e parti último di diesnuebe ta bisa ku bosnan no ta pertenesé na boso mes mas, ustedes no se pertenecen a si mismos. Ya, na ingles ta bisa you do not belong to yourself. Ya, dus e ta usando akinanan awor e motivador pakiko mi tin ku hala dje kosnan enan atrobe. Semper Dios mester ta mi motivashon. I si Dios bisa mi un hende ta mi motivashon, anto ora mi e ora mi e hende ta bira mi motivashon. Pero na final di dia mi motivador pa hasi tur kos òf stòp di hasi un kos mester ta Dios. Dikon? Dios nunka lo desapuntá bo. Pasobra si mi bai ta motivá dor di un hende i e dia ku e hende laga mi kai, e hende desapuntá mi, e hende ofendé mi, einan tambe mi aktitut, mi pensamentu, mi kreensia tambe a bin abou kuné. Ya, p'e motibu ei mes, mi mi speransa mester ta ankrá den Señor. Hopi, hopi importante. Dus, Pablo a usa den diesnuebe e motivador, bisando nos tende, stòp ki koi, no paso pastor ta bisa, no paso tin un par hende ehemplar, no, i por ta esei ta importante, pero mas importante ta ku bo ta e tèmpel Ya, di e Spiritu Santu. Bo ta portador di Dios su Spiritu. Ku otro palabra, Dios ta biba den bo. Ku otro palabra, e ta manifestá e Tata, Yu i Spiritu Santu. Ya, tur loke Dios kier pa nos ta i hasi, El a pone den nos e dia ku nos a bini na Kristu Hesus. Esaki tabata Su plan ku El a predestiná pa nos asta promé ku nos a wòrdu poní den bariga di nos mama, manera nos a wak poko dia pasá ei. Amen. Anto ta sigui bisa ku e kosnan aki bo mester tin nan presente den bo mente i bo kurason, i vooral den kada sirkumstansia di bo bida. Ya? Dus, e ta bisa bo no ta di bo mes mas. Tene na kuenta esei. I binti e ta bisa bo a wòrdu kumprá pa un preis hopi haltu. Einan na 20, Dios les compró a un alto precio. El a costa Dios pa el a cumpra nos liber. P'e motibu ei, até ta bin akinan, por lo tanto, honren a Dios con su cuerpo. Dus si mi cue tres versiculonan aki, un bia mas, Pablo ta bin bisa, stop ke cos akinanan. E mesun Pablo den Colosense, den Romano, ta keda usa e mesun lenguahe contra di pica. Ya? Anto djei e ta bin bisa nos den diesnuebe ei. Anto esaki ta e pakiko. Bo ta e e tèmpel di e Spiritu Santu ku ta biba den bo, ku a wòrdu duná na bo dor di Dios. I, skucha, bo no ta pertenesé na bo mes mas. Dikon? Pasobra bo a wòrdu kumprá. Ya, pa un prijs door, dus, dus el a kosta Dios tur kos, el a kosta Dios hopi, ku otro palabra, Dios a duna nos su úniko Yu ku un prijs haltu, el a kumpra nos liber, el a redimí nos pa su mes. Dus, mi tin ku biba un bida, no opstante e sirkumstansia, mi tin ku biba un bida ku ta honra Dios. Ya? Gloria na Señor. Awor, e echonan aki ta echonan di gran bendishon. Kiko? Bo a wòrdu kumprá i pa un preis haltu. Ya? Dus, e parti ki nos tin ku tene hopi, hopi bon na kuenta. Dus, laga nos para ketu un ratu i duna Dios alabansa pa kousa di Kristu ku a usa su bida, usa su bida pa paga algu ku nos mes no por a paga pa nos mes, esta nos libertat. Ya? Su bida el a pone, e no a usa plaka, e no a manda un angel, e no a manda un ehérsito, no, el a pone su bida abou, ya, komo paga pa haña nos bèk aserka dje. Dus, Dios a kumpra nos. Anto, loke el a usa, nos no tin sifranan pa por kuantifik'é, ya, ta un preis haltu. Dus Jesucristo a wòrdu usá pa kumpra nos libertat. Dios a duna nos su mihó. Su promé i su úniko Yu, el a duna pa kumpra nos. Si no tin un hende ta alab'é awor aki nanan, e piedranan ta kuminsá alab'é na bo lugá. Òf kalke fruminga ku ta kanando ròf un maribomba drumí ta lanta òf e soño kuminsá bzzz rònt di bo. Amen? Pasobra e kosnan aki ta kosnan ku tin ku lanta nos. Ya? Pone nos riba nos pia, i no opstante e sirkumstansia, mi tin ku sa di alegrá mi mes den Señor, i mi tin un motivashon hustifiká pa ku esaki, anke mi no tin brasa ni pia, òf anke mi no ta sinti ku gana di nada. Tin bèrdatnan ku ta mas grandi ku mi emoshon. Tin bèrdatnan ku ta mas profundo Ku e doló ku mi ta sinti, Dios a duna nos algu pa nos no tin un eskusa pa bira lomba p'e. Al kontrario, loke el hasi pa nos ta un bèrdat ku nos mester ta sigur di dje i konvensí di dje. Asina e ta. Fe no ta mará na emoshon. Fe no ta mará na nada otro mas di ku un speransa ku ta ankrá na un siguransa i na un konvikshon. Si bo lesa Hebreonan 11 versíkulo unu i dos bon, bo ta bai komprondé. Ya, i bo gara tres tambe erbij, pasobra esei tur ta e formulashon di fe i ku e versíkulo seis di Hebreonan 11. Ya, e ta un konvikshon, e ta un un siguransa ku mi tin. Dus ni kiko mi kabes ta papia ku mi, ni kuantu fièrnu ta grita mi, ni kuantu e mundu aki a suta mi ku tur sorto di prueba, mi sa ku mi sa ku mi sa ku ta un preis haltu a wòrdu pagá pa mi libertat dor di e krus di Kalvario, dor di e persona Kristu Hesus. Aleluya! I no esei so, mi no ta ken ku ta mas, awor mi ta un yu di Dios. Mi ta e tèmpel di Spiritu Santu. Mi ta e portador di e gloria di Dios. E gloria di Dios ta e Spiritu Santu di Dios. Amen? Si bo ta lesadó di Beibel, bo ta les'é di e forma ei. Dus, den bista di Dios, nos tin un balor hopi, hopi haltu mes. Por ta un hende ta wak bo balor, pero Dios den Cristo Hesus, den e poder di e Spiritu Santu, dor di e proceso di e cruz, a wak esey. De echo, fe prome ke mundo ke wor estableci, El a mira nos caba y El a stima nos cu un amor eterno. E tin nos balor prome cu nos mes a haña un idea di e balor di nos mes. Amen. Prome ku bo mama ku bo tata stima bo, prome ku enemigo a kontagia bo ku e piká den bo karni, den momento ku bo a wòrdu engendrá den bo bo mama su bariga, fe prome ku esei kaba, ya Dios a bendishoná bo ku e bèrdat ku Kristu Hesus lo bini pa reskatá bo i down the road l'el a bati na e porta di bo kurason i bisa bo, Hallo, mi ta batiendo na e porta, bo ta kla pa mi? Paso fe promé ku bo wòrdu poní den barigi bo mama, m'a wak bo kaba, m'a apartá bo kaba, m'a yamá bo kaba, mi a sèt bo, mi a m'a sertifiká bo, mi a pone den bo, tur kos ta kla pa bo, bo ta kla pa mi? Dus den Cristo el a reposiciona nos despues cu enemigo a gaña nos tata Adam y Eva aya nan brua nan brua nos, pero Dios den su misericordia y gracia y gran poder y gran sabiduria a usa e cosnan di mas simpel y con cu ta no Dios a usa pa rescata nos pa su mes pagando un prijs halto y awe ami abo no por dis keda sinta ta wak leu, nos no por dis laga e circumstancianan aki brua nos, gaña nos, pone nos lomba bira contra Dios, no, nos tin un berdad cu ta pone cu nos mester sigui padilanti. Amen! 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 Gloria na Señor! E, tende, anos no a kies Señor, scucha bon. Mirando e bèrdat aki, laga nos alab'é un ratu. Nos no a kis Señor, E a kis nos. El a stima nos promé, ku otro palabra, dus nos ta sernan stimá. Nos ta altamente stimá i eternamente stimá. Ki forma di amor esaki ta? Gewoonweg no tin palabra pa deskribié. Amèn! Ku nos awor asta ta yunan di Dios. Yunan di Dios, aleluya! Laga full Facebook bai ariba abou, pero laga Dios wòrdu alabá den e nòmber di Hesus. Ya? E bèrdat aki, no e emoshon aki. E bèrdat aki, ya, mester operá awor aki den mi, pero tambe pa semper den mi. Nada no mag move mi, i den tur, tur sirkunstansia. Ku otro palabra, tur dia ku mi wowo habri, mi ke bisa bo ku bo ta un milager, pasobra bo ta un yu di Dios. Dios hasi un milager den kada un di nos, yamando nos pa su mes. Tende? Dios ta perfekto. Dios ta santu. No tin eror ni faya den dje. Nos ta na wèrki. Nos a faya na, nos, mira, nos a kai korto na su gloria. Nos, tende, nos ta kondená, no? Nos a wòrdu kondená pa motibu di piká, e paga di piká kiko ta? Morto. Nos tur a faya. Pero Dios a buska un manera pa gana nos siendo imperfekto den su perfekshon. Mi no sa si bosan ta akinan. Mi a wòrdu redimí. Dus mi ta un milager. Mi ta kanando i mi ta kanando rònt siendo un milager. Un imperfekto ku no a meresé Dios su grasia, Dios a haña un manera dor di su grasia pa hustifiká mi bèk na dje. Mi mester a muri, nos mester a muri, humanidat mester a kaba na nada, pero Dios a haña un manera pa gana nos bèk na dje. Gloria na Señor. Dus mi ta redimí, mi a wòrdu kumprá liber, liber. Anto esaki ta e echo di mas grandi ku tin. E ta e echo di tur echosnan, mi ruman. E ta e Echo bendishoná, e ta e e ta e blessed fact manera ami ta yam'é. Dus warda bo kurason ariba tur tur kos. Tanten ku bo tin rosea, alabá Señor. Alabá Señor. Alabá Señor. Gloria na Señor. Gloria na Señor. Mi no sa si tin hende ta komprendé ke mi ta papiando akinan. Mi ta spera bo ta komprendé unda nos ta bayendo ku esaki. Consider your ways. Consider your ways. Bisando tur e kosnan aki, saminá bo kurason. Na unda bo ta den e kaminda kinanan? Bo a bai off road kaba? Come back on the road. Pasobra bo tin un bon rason pa ta on the road. Un hopi bon rason, tur e kosnan ku mi a menshoná awor i bin ariba. That is the only motivator for me to stay focused in Jesus. Nothing else. Nothing else. Asina e ta. Asina e ta. Anto, dus, mi, mi a wòrdu kumprá, dus, manera mi a bisa awor, mi a wòrdu kumprá pa un preis hopi haltu. I e otro bèrdat ta ku mi tin tene kuenta kuné pensando bon riba mi kondukta, ya, pa mi drech'é si e no ta bon i sigui kuné si e ta bon i oumentá riba dje, gloria na Señor. Beibel ta bisa añadí riba bo fe tur e diferente kualidadesnan aki, etsetera, etsetera. Dus Dios ta spera di nos pa nos no mengua, ya, stòp òf mihó bisa baha, no, pero juist sigui subi Riba su kamindanan. Sigui oumentá, sigui ekspandé bin ariba den e nòmber di Hesus. E otro kos ta ku mi no ta di mi mes mas. E, e, skucha, si mi a wòrdu kumprá ta pasobra mi no ta doño di mi mes mas. Obviamente, tòg? Mi no ta doño di mi mes mas. Mi tabata un tempu plei doño di mi mes. Ya, i eigenlijk ya Cristo a paga e preis pa mi kaba na e krus di Kalvario. Mi ta kumprá kaba, pero ta mi wowonan spiritual mester a habri pa mi a komprondé ku ya bo ta kla kaba. Bo ta e kos ta así kaba, na e krus di Kalvario e ta así kaba, ya. I si mi a komprondé ku mi a wòrdu kumprá pa un preis altu, anto mi ta komprondé tambe ku mi no ta doño di mi mes, i Beibel ta bisa esei den un Korintonan seis, diesocho bin abou na binti, ya, manera nos a lesa awor ei. A ta einanan, Ustedes no se pertenecen a sí mismos, ya, you do not belong to yourself, for God bought you with a high price. Ya, porque Dios los compró a un alto precio. P'esei mi no ta di mi mes mas. Ya? Awor, esaki no ta eigenlijk negativo, bisando cu nos a wòrdu cumprá. No, al contrario, e ta un privilegio. Ya? Como un esclavo di Jesús, como un obeha di Jesús, como un sirbidó di Jesús, nos Gran Wardadó, the Great Shepherd, kiko esei ke men? Mi no ta mi propio proveedor mas. E echo ku mi no ta doño di mi mes ta, esei ke men ku mi no ta mi propio proveedor mas. Mi tin unu ku ta mas grandi ku mi, mihó ku mi den e kaso aki. Entonces e ta un privilegio di por ta. Un esklabo di Kristu. Manera Pablo ta elogiá e titel aki komo si fuera ta dos doktorado banda banda e tin. Amen. Ku mi ta un sirbidó di Kristu, gloria na Dios. Ku mi ta un obeha di Kristu, esei ta un kos tremendo. Pasobra awor, ami tabata pretendé di ta mi propio doño, mi propio provedor, pero awor, I'm no longer my own provider, mi no ta doño di mi mes mas, kual ta nifiká ku mi no ta mi provedor mas. Ya. Obehanan ta wòrdu guiá dor di nan wardadornan. Ya. I nos gran wardador awor ki nan ta Jesucristo. Bo ke wak den Salmo 23? Ban wak Salmo 23 den purá pa bo wak kiko e gran wardador ta hasi pa mi. Ate aki nana. The Lord is my shepherd. I have all that I need. Ya, si mi a wòrdu kumprá, mi tin awor un ku ta doño di mi, un ku ta warda mi, un ku ta proveé pa mi. El Señor es mi pastor. Ten, tengo todo lo que necesito. En verdes prados me deja descansar, me conduce junto a arroyos tranquilos. Él renueva mis fuerzas, me guía por sendas correctas y así da honra a su nombre. Aun cuando yo pase por el valle más oscuro, ajá, ate koki sirkunstansianan fastioso también, no temeré. No temeré porque tú estás a mi lado. Bo ta komprondé? Tu vara y tu cayado me protegen y me confortan. Me preparas un banquete en presencia hasta de mis enemigos. ¿Ya? Me honras ungiendo mi cabeza con aceite. Mi copa se desborda de bendiciones. Ciertamente tu bondad y tu amor inagotable me seguirán todos los días de mi vida y en la casa del Señor viviré por siempre. Wow! Asina mes, Yuribet, ta bon mes ku nos no ta doño di nos mes, pasobra wak kiko tur nos ta pèrdè dor di pretendé di ta doño di nos mes. Amen? Dus Salmo 23 ta algu tremendo pasobra e ta splika e ròl di e wardador den mi bida. Asta den momentonan duru i asta na mesa e ta pone mi sinta ku mi enemigu. I lo mi no tin falta di nada, i niun hende no por hasi mi nada. Ya? Dus dor ku mi ta un esklabo di Jesucristo, mi no ta mi propio proveedor, pasobra awor mi gran wardador ta esun ku ta provee mi, lo mi no tin falta di nada. No esei so, mi no ta mi propio guia mas. Si mi no ta doño di mi mes, mi no ta mi propio guia mas. Ya? Tur barku ta wòrdu navegá dor di un piloto. Awor ku mi no ta mi propio guia mas, mi no ta doño di mi mes mas, ken ta esun ku ta guia mi? Ban wak esei den Romanonan 8:14. Ya, konstant mi ta papia di e versíkulo aki ku no ta ni prèt mas. Romanonan 8:14. Nos ta keda ku e dos idiomanan aki just pa nos keda konsekuent. Ya, dus e ta bisa kinan: Pues todos los que son guiados por el Espíritu de Dios, de Dios son ¿qué? Hijos de Dios. For all who are led by the Spirit of God are children of God. Ya? Dus ken ta guia mi awor? E Spiritu di Dios ta guia mi. Ya? E ta esun ku ta guia mi. I tin mas. Di mes tin hopi mas, pero mi a ku esnan mas importante i esnan ku nos konosé popularmente. Filipensenan 2, 5 i 8. Tengan la misma actitud que tuvo Cristo Jesús. Ya? You must have the same attitude that Christ Jesus had. 8. Se humilló a sí mismo en obediencia a Dios y murió en la cruz, en una cruz como morían los criminales. He humbled himself in obedience to God and died a criminal's death on a cross. Ya, nos mester ta humilde pa asina ku nos por duna Dios nos mihó obediensia. Awor, nos no ta di nos mes mas. Ya? Bisando esaki, mi tin un responsabilidat tambe pasobra, mi no ta doño di mi mes mas, mi no ta provee pa mi mes mas, mi tin un proveedor awor, mi no ta mi propio guia mas, mi tin un ku ta guia mi, ya, i mi obediensia ta importante akinan, i mi tin awor tambe un responsabilidat. Paso mi no ta di mi mes mas. Awor skucha e pida aki bon, ban n'e kabe grandi, kara grandi, ah, pa nos wak e kos ki bon i skuch'é bon. Mi no ta di mi mes mas, ku otro palabra, mi no por hasi mi mes daño mas. Mi no mag. Mi no mag gasta mi mes mas, paso mi no ta di mi mes mas. Mi no por ta den un estado inútil mas tampoko, paso mi no ta di mi mes mas. Mi no por sinta entretené mi mes i hiba mi mes den libertinahe, kual ta kosnan ku no ta di libertat, pero libertinahe ke mi ta hasi loke ami me da la gana. No, mi no por ta asina mas, mi no ta di mi mes mas. Dus e ta un falta di rèspèt ora mi ta bai kontra di esun ku Dios a pone pa guia mi. Ora mi kana ku lomba birá pa esun ku awor ta mi doño. Ora mi bisa mi mes, mi ta bai hasi mi mes daño ku e pensamentunan aki. Mi ta bai hasi mi mes daño ku e manera di papia aki. Mi no mag hasié. Mi, mi tin ku, mi tin ku pidi permiso eigenlijk promé ku mi bai papia. Kiko ku mi ta bai papia? I kon mi ta pidi e permiso? Dor di guia di e Spiritu Santu, kual ta bisa mi ku mi komunion ku ne mester ta hopi, hopi serka. Mi no por gasta mi mes. Mi no por hasi loke ami me da la gana. Na mi bisa boso, e ta bai asina leu mes, no? Ku bo no pia ni hasi kosnan ku ta bon, ya? Pasobra hopi hende ta hasi kosnan ku ta bon, pero hopi dje kosnan bon ku nos ta hasi, Dios no a manda bo hasi nan. I esei tambe ta piká. Ya, bo por ta siendo bon den bo konsepto, e por ta bon pa bista di hende, pero Dios no a manda bo kana den e departamento di bondat, El a manda bo kana den un otro departamento di bondat. Asta eiden bo tin ku tene kuenta ku nen ta pasobra bo ta hasi bon, it's it's okay, it's okay. No. Dus, mi mi atrobe, ora nos ta papia di konsiderá mi kamindanan, nos ta papiando di kosnan Hopi dip akinanan, ok? Pensa bon riba bo kondukta, ku ta bini komo un refleho di bo manera di pensa. I kiko mi ta pensa di mi mes? Ku ainda mi ta doño di mi mes? Ku mi mes a paga pa mi mes, dus mi tin e derecho di hasi i deshasi manera mi ta haña ta bon? Kana den desobediensia, whatever, whatever. Ya, no ta respetá e òrdu di Dios, e outoridat ku ta den iglesia, mi ta dis kana. No, no, no. I pió ainda den den sirkumstansianan ku nos ta bibando aden awor aki nos tin ku wak hopi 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 bon. Alright? Dus e Spiritu di Dios ta biba den mi i E ta mi doño, E ta esun ku ta guia mi. Dus mi no por hasi mi mes daño. Imagina bo mi ta kana rònt ku pensamentunan di suisidio, anto bo ta e tèmpel di Spiritu Santu. No! Maginá bo m'a hiba mi mes yega na un lugá di depreshon króniko. No mag. Bo tin ku buska un manera pa bin bèk. Ya. Pasobra preis haltu a wòrdu pagá pa mi ai na e krus di Kalvario. Mi no ta supos di hiba mi mes einan. Ya. I mi no por ta den un estado inútil, pasobra mi tin responsabilidatnan. Mi no ta doño di mi mes mas. Mi ta supos di ta yudando un hende pasobra mi ta un bendishon. Ya, mi ta un milager riba pia. Mi ta un kanal atraves kual Dios ta obra. E ta biba den mi i for di mi e ta obra. Mi ta manera e matris di shelu aki na mundu. Amen! For di mi ta nase, ta sali bendishonnan pa esnan ku ta rònt di mi, guiá dor di e Spiritu Santu di Dios. Amen! Bo san ta aki si? Gloria na Señor! Ta manera silensio en la sala. Dus e Spiritu di Dios den mi, mi tin ku dun'é e espasio pa e guia mi. Dios a pone den mi, el a duna mi e, ya, i pa mi por ehersé mi responsabilidatnan komo un bon esklabo, unu ku su doño ta Hesus. Bosan ta komprendé e kos kinanan, ya? Dus, nos ta property of God. Nos ta di Dios, ya? Hinter nos ser, tur kos. E e e preis ku a wòrdu pagá aki ta ta un preis pa e bia ei i pa eternidat. E no ta manera sakrifisio di animalnan ku mester a ripití tur aña. No! Kristu Hesus tabata the ultimate sacrifice. El a wòrdu pagá un bia i el a sirbi pa tur bia den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta di dje i te asta e ta permití mi bisa esaki, e tambe ta di mi. Amen. Mi ta den dje i e ta den mi. Den dje mi ta sigur. Den dje mi ta protegí. Den dje mi tin identidat. Mi no tabata tin identidat. Mi tabata whatever. Awor aki mi tin identidat, mi ta un yu di Dios. Mi tin propósito. Mi tin asta un posishon, un lugar, ban di Cristo den e lugarnan celestial. Amen. Dus, gloria na Señor. Ta un kos tremendo. Anto versíkulo 20 e ta terminá bisando, Pa bo wak pa bo glorifiká bo kurpa. Ya? Glorifiká Dios ku bo kurpa. Sorry. Si mi bai bèk den e versíkulo ei bo ta mir'é pará skibí. Na mi bai bèk na 1 Korintionan. 1 Korintionan 6. Ya bini abou na 18 te ku 20 te abou ya nan. Right? Gloria na Señor. Ya, dus Pablo no ta hasi wega, ta bisa kinan, ok, despues ku bo mira tur e koki, por lo tanto, ya, so, you must honor God with your body. Not when you get a chance, you must! You must! Esaki ta algu ku bo tin pa hasi. Ya, dikon un preis haltu a wòrdu pagá pa mi. Ya. I tanten ku mi a bai i tanten ku mi ta bini bèk, onra Dios ku bo kurpa dor di biba santu, biba apartá agradando Dios, biba un bida reservá dunando Dios gloria. Dios semper mi mester ta den adorashon. I adorashon no ta kanta, adorashon ta obediensia na Dios, un bida santifiká den Señor, un bida apartá pa Dios. Ora mi obediensia ta en linia ku e Palabra di Dios, mi ta den adorashon. Amen. Den orashon. Mi ta tur dia kargando mi krus, ningando mi mes. Tin laga nan aki nan, nan laga nan te òf nan laga nan a bai. Mi ta obedesido, mi ta hasi, no tende dor dje palabra so, pero hasi dor dje palabra. Mi ta biba pa medio di fe. Mi ta agradá Dios pa medio di mi fe den dje. Amèn. No tin otro manera pa bo agradá Dios. No tin otro manera pa bo risibí di Dios pa medio di fe so. Ya, mi no ta un persona ku ta paga malu ku malu. Mi ta un persona ku ta, ora malu bini mes, mi ta paga e malu ku bon. Pasobra mi ta konsiente ku Dios su bista ta riba esnan ku ta paga malu ku bon. I mi no ta hasi uso di di Mi kier di paga malu ku malu i etsetera i etsetera. Amen? Anto tur dia bibando asina kinan mi ta deskubriendo loke mi a wòrdu yamá pa hasi. Pakiko Dios tin mi kinan? Esaki ta pa nos deskubrí. Wowo no mira, orea no a tende, ni imaginashon no a konsibí e kosnan ku Dios a warda pa nos, a prepará pa nos. Fe promé ku e mundu aki a wòrdu establesí. I versíkulo dies di un Korintionan dos e ta bisa, E Spiritu di Dios ta esun ku por revelá esakinan na nos, pasobra e sa tur kos di Dios, pasobra e ta skrudiñá tur kos di Dios. I esaki ta no opstante e sirkunstansia ku por tin rònt. Amen. Gloria na Señor. Awor, bayendo den recta final di e studio bíblico aki, gloria na Señor, mi ta spera cu esaki a a hiba boso na un lugar di para ketu y considera boso caminda, nos caminda, samina bon, ya, kico mi ta haciendo, pa mi no laga e circumstancia tira mi for dje caminda. Ya? So, ta, wak, tanten ku kos ta bon, mi ta kanando stret. Nos tur por kana stret ora tur kos ta bai bon. Pero ora kos bira tòf, e tendensia ta pa bo outo ku òf bo, bo kana kuminsá bai na e banda rèks òf na e banda links di e kaminda. I e peliger ta, wak, bo por kai. Bo por kai na e banda aki òf na e banda ya. Ya, dus mi tin ku wak bon. Pero awor mi a wak un motivashon hopi profundo pa mi keda riba e kaminda no opstante kiko por ta pasando. Awor, serando, mi ke para ketu riba algu ki nan ku ta hopi, hopi importante. Pakiko Dios a paga un preis asina haltu pa nos? Ya. Te ainda tin hende ta wòrdu bendí manera piesa di outo den sierto partinan di mundu na preis di di baka, ya, di na preis di animal. Hende ta wòrdu bendí manera kos, ya. I den nos kaso, pakiko Dios lo a manda su úniko Yu pa paga un preis haltu asina? Para ketu riba e kos kinanan? Pasobra no ta simplemente ku mi ta bai kumpra un hende, no. E, e, bo ta bai kumpra e hende ei teniendo na kuenta tambe ku den ki kondishon e ta. Ora un esklabo ta bai wòrdu kumprá, bo no ta bai kumpra ken ku ta. Bo no ta bai den e merkado di esklabo anto bai kumpra un esklabo manká, swak, mustra malu, ya. Bo no ta bai ku, pió ainda, bo no ta bai kumpra un esklabo ku antesedente riba su bida. Bo no ta bai hasi esei. Maginá bo ta bai kumpra un esklabo ku tabata un eks kriminal, ya, i e tin un sentensia di bida riba su bida, ya, death row riba su bida. Dus, ora bo ta bai kumpra un hende, asta enanan, bo ta wak bon kiko bo ta hasi, pero Dios a haña ta bon pa bin abou i bin kumpra nos liber. I e no a hasi distinshon di hende, el a kumpra tur hende pa e preis haltu ku yama Jesucristo enanan. Amen? Skucha mi bon. Ami i abo tabata kompletamente inútil den nos piká. Nos lo no a bal ni un depchi eigenlijk. Pasobra nos ta totalmente inútil. Pasobra nos tin riba nos e peso di lei divino riba nos. Skucha mi bon. No lei terenal, ya ku un dia ta kaba. No. Perpetuamente, eigenlijk, Bijbel ta bisa ku dor ku nos a faya, e paga di nos piká ta morto. I, i, i no ta korte terenal a dikta e sentensia ei. Bo, bo ta para ketu riba e kos kina un ratu. Amen? Esaki ta korte di shelu a dikta esei. E hues di tur huesnan. No tin mas hustu kuné. Nos a wòrdu kondená eigenlijk eternamente. Awor ken ta bai paga pa poko esklabo den kondishonnan asina? Worthless, ya? I riba dje e korte di e korte divino, e korte selestial a pone un kondena eterno ariba nos, ku su paga ta morto. I no morto físiko, morto eterno. Haló, bo sa, bo sa ta komprendé unda mi ta bai ke kone? Ta kua hende ta laga e gloria di Dios bin aki bou, wòrdu skupí, trapá, akusá i tur kos, i riba dje sigui bai na e krus di Kalvario muri pa nos, pagando ku su bida pa gana nos, sabiendo bon bon ken nos ta, kiko nos ta. Amen! Saki ta un otro momento pa duna Dios honra i duna Dios gloria. Bo san ta komprondé? Jesucristo, ora el a baha bin aki bou, e tabata sa bon bon pa ken i pakiko el a bin muri pa nos den krus di Kalvario. Bo san ta komprondé? Amen! Dus, e ta un kos hopi, hopi importante pa mi para ketu ariba dje, i ami ta bisa bo, ami no tin palabra pa duna Dios danki. A por ta abo tin, pero ami no tin. Mi no tin. Ora mi wak e krus di Kalvario, p'esei tambe GSCC tin e e krus einanan pasobra ku kua otro mensahe nos ta bai rònt mundu kuné i prediká e bon nobo? E mensahe di e krus. P'esei e krus ta asina importante i e tin ku bai den e poder di Spiritu Santu. Pa hopi motibu, ya, pa tur motibu mi a bisa, ya, den e poder di e Spiritu bai rònt. Hasi disípulo di tur hende. Bai rònt ku e mensahe di e krus. Amen. Bai rònt i splika nan e kosnan aki ku nos a papiando riba dje. Kòrda bon, e no a dis ba bin muri pa nos. Komprondé ku Dios tabata sa ken nan el a bin muri p'e. I no dos tres pipiti hende. El a muri pa tur tur hende. Esnan promé di su tempu, esnan di su tempu i esnan ku tin pa bin ainda kual ta ami i abo i ainda tin pa bini. Guys, this is awesome! Kos ki no ta wega. Dus nunka bisa bo mes yu hende ta stima mi. Kon bo ke papia ku e kèns ei? Kon bo por papia asina? Ya, consider your ways. Check bo kondukta. Wak bon ki bo ta papia. Mi no por papia e kosnan ei. Pa pa kuantu gana ku mi kier Papia e koni manera mi ta sirbi. Hende ta stima mi ta sirbi. No, you should not, should not think about those things to come even to a point of saying those things. No way. Un bia mas. E tabata sa pa ken e tabata bin muri i den ki kondishon nos tabata ta. Yun kumpradó di esklabo, bei No ta kumpra un esklabo na wèrki. Un esklabo ku antesedente, un esklabo swak, inútil i niun hende ta hasi ku ei. Bo ta bai den kalke merkado pa bo kumpra lo mehor ku bo por haña. Jesucristo a drenta den e merkado di e pekadornan, kaminda Satanas ta ta lastra nos links i rèks. I den nan el a para ku un solo vos bisa, Satanas, laga nan lòs. Mi ta duna mi bida pa nan tur. Nan tur ta liber, nan tur ta kumprá, redimí, nan tur ta liber. E e kondenashon ku tabata riba nan, e dekreto ku a wòrdu skibí kontri nan, no mas, pasobra mi sanger, mi sanger a hustifiká nan. Mi bida ta e sakrifisio pa nan. Mi ta para pa nan, mi ta para den e brecha pa nan. Nan no mester paga pa nan mes, nan no por, nan no por. Nan no por! Esei ta e amor di Dios. Esei ta e grasia di Dios. Nan, mi ta komprendé, nan no meresé, pero mi ta, mi ta duna nan e tòg. Nan no por, nan no por hasié. Come on guys, bosan ta aki? Bosan ta para ketu riba e kone kinan? Dus ora mi para pensa riba e kosnan aki, i mi ta bisa un kos manera mi tin gana di biba mas, pakiko mi a nase? Ku kos straño esei, mi ta bai iglesia, ya, mi ta gusta e ruman tal ei, mi ta gusta e ruman aya banda, kinan ta kere kiko, kiko, kiko. No, bo por papia kos den ei, juist bo tin ku bai den nan. I ta e diferensia, ta e diferensia. Ha? Bo tin un tiki lucha, un tiki falta di sèn, un tiki pèrtaki, un tiki debe ya un kos. Niun yuenan ta gusta ta den un kos asina, pero e koi no por saka mi fekisio, e por dami un tiki stress. Pero ku e pensamentunan aki, ku e bèrdatnan aki den mi, mi mi no mag di kai, mi no mag di bira lomba pa Dios, mi no mag di pensa ku e kens den mi kabes. Rumannan, bo ta un milager, ami ta un milager, nos ta un milager. Nos balor ta altísimo. Ya, mirando ku Dios a bini ki bonan, ya mi tata, mi tabata e ultra inútil, i no esei so, mi tin un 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 kondenashon eterno riba mi na e momentu ei. Pero Kristu a bin meimei di tur e kos ei. El asta bisa, siendo nos su enemigu, asina mes el a muri pa nos. What matter of love is this? Mi ta kumprá un preis haltu. Mi no ta di mi mes mas. Mi ta su tèmpel. Wow, el haña hasta ta, el haña hasta ta bon di bin biba den mi. Kiko mas bo ke? Kiko mas bo ke? Tur loke a keda ta loke Pablo a skibi. Glorifik'é ku bo kurpa. Glorifik'é ku bo bida. Give him all. Give him all. Stop ku eskusa. Skop, stop ku eskusa. Stoi papia ku i kens, stoi hasi ku i kens. Amen. Buta bo mes disponibel p'Ele. Gloria na Señor. Amen. Dios ta hopi bon, rumannan. Dios ta hopi bon. Ador'é awe nochi kaminda bo por. Ya, na unda ku bo ta, ador'é. Wak ta bisa enanan, Boso no ta di boso mes, Dios a kumpra boso i a paga e preis. Den papiamentu, p'esei mi mester usa ingles i e e spañó, pasobra e e ta pone manera e mester ta. Ya, usa boso kurpa anto pakiko? Pa glorifiká Dios. So this is this is an amazing thing. Ya, berdad tempu ta malu, difícil. Pero bo un por ke amigo. Hensley bo t'ei, laga nan. Matilda bo t'ei, Alicia bo t'ei, Mitzi bo t'ei. Are you guys there? Ya? Nada no mag di ta muchu duru pa hasi pa Dios. Yu ruman no por ta muchu fastioso mirando e berdad aki. Ya? Pakiko lo mi no por duna un ruman fastioso? Pakiko lo mi no por tin toleransia i pasensia ku un ruman fastioso? Ya, manera Hensley asina. Joke di mes, ya? Pero, gloria a Dios! So, konsiderá bo kamindanan. Wak bon. I si tin algu ku no a bai bon, drech'é. Bo tin tur motivashon pa drech'é. Bo no tin ku bai wara pa e ruman pidi bo pordon. Bo no tin bai wara pa esun kambia. Bo no tin bai wara pa e kasá kuminsá hasi e kosnan drechi i otro, etsetera. No. Bo no tin ku wara pa e pastor kambia. Bo no tin ku wara pa e lider bira. Pakiko? Si mi tin tur hustifikashon, manera nos a kaba i wak pone e palabra einan pa mi komportá mi mes manera mester ta. Amen. Mi por mustra, mi, mi, mi por. mustra misericordia na hende, paso mi a ricibi misericordia. Mi por duna hende gracia, paso mi ta un producto di gracia. Ya, mi por stima hende incondicionalmente, paso incondicionalmente mi a wòrdu stimá. Bosan ta comprende? Mi, mi no por tene, tene reserva pa hende si Dios no ta tin reserva pa ku mi. Bosan ta comprende? Just, these are the things I'm trying to, bring forth through this little message. Amen? Nos ora Pablo bisa, hui di piká. Kore for di tur kos ku ta limitá bo i strobá bo dilanti di Dios i ta pone bo den un lugá kaminda bo no ta glorifikando Dios den plenitut. Pone bo mes juist disponibel pa glorifik'é ku tur e miembronan di bo ser. Amen. No laga piká goberná bo. No laga piká konkistá bo. No laga piká keda hasi kos ki ku bo. Bo no ta di bo mes mas. Bo no ta di bo mes mas. Bo tin un responsabilidat den e nòmber di Hesus. Laga nos ora, rumannan. Den e nòmber di Hesus, Tata, awe nochi un bia mas atrobe, un bia mas atrobe, nos por a wak bo palabra, Señor, i nos ta keda simplemente asombrá di mira un bia mas atrobe e bèrdatnan bíblikonan aki ku ta pone ku nos fe eigenlik no mag tambaleá, no mag bira débil. Manera Abraham, dilanti di situashonnan imposibel, Beibel ta bisa, al kontrario, e no a buska maneranan pa pa su fe debilitá, juist su fe a bira mas fuerte dilanti di imposibilidatnan. Meskos ku nos, awe nos ta pidi bo pordon kaminda nos a faya, nos ta pidi bo pordon kaminda nos a papia hasi kosnan raro, straño. Tata, nos nos ta nos ta pidi bo di bèrdat pordon pasobra E situashon ta pone ku bo ta keha, e situashon ta pone ku bo ta kuminsá bai over na kosnan ku no ta bon. Pero awe, Señor, nos a skucha bo palabra un bia mas, nos a lesa di bo palabra, nos a mira atrobe ku tur kos di nos mester glorifiká Señor i pa un bon motibu, Señor, den e nòmber di Hesus. Awe, Señor, un bia mas, laga. Mas rais yega na nos, pa nos ta bon plantá den Bo i tambe plantá, Señor, den e proseso ku Abo a permití den nos bida pa nos kana den dje. Den e nòmber di Hesus, Tata. Danki, danki tur bia. Mi ta ora pa tur ku ta mirando i skuchando awor aki nanan. Den e nòmber di Hesus. Bless nan, mi Señor. Bless nan rikamente i grandemente. Den e nòmber di Hesus mi ta ora pa tur ku ta enfermo wòrdu saná, pa tur ku ta den rekuperashon sigui rekuperá te, Señor, na e plenitut di nan salú. Den nòmber di Hesus mi ta reprendé tur forma di covid, Señor, for di esnan ku tin covid, i tambe reprendé tur efekto primario, sekundario òf mas, mi Señor, for di nan kurpa den e nòmber Den, den, di, di Cristo Jesus, Señor Dios. Den e nomber cu ta riba tur nomber, e nomber poderoso di Jesus. E ta nos proveedor, nos e ta provee sanacion y liberacion. E ta provee tur loke nos mester pa biba un bida cu ta agrada Dios. Den gana y nos haci, nos por ta trankil sabiendo cu nos por biba un bida cu ta agrad'E den e nomber di Jesus. Nos ta drentando December, Señor. E manera semper emocionnan ta lanta pasobra nos kier esey, nos kier esaya. Emocionnan ta lanta pasobra nos ta bay cuminsa haña falta di hendenan cu a bay nos dilanti. Emocionnan ta lanta pasobra nos lo ke mira cierto cosnan diferente. Un aña ta cabando y por ta nos ta tin metanan y e metanan nos no a mira nan concretisa ainda. Pero Señor, no laga niun di e emocionnan stroba e siguransa cu nos tin den Bo. No laga niun di e emocionnan ey, Señor Dios, atachá, Señor, e conviccion cu nos tin den Bo. Nos no ta cana pa medio di fe, cu ta un producto di speransa, cu ta un ancra na nos alma, siguransa y conviccion, Señor. No tin nada di emocion den e cos ey. De echo, emocion ta un bijproduct di e siguransa, speransa y conviccion cu nos tin den Bo, den e nomber di Cristo Jesus. Tata, danki un bia mas, Señor. Yena Aruba di Bo gloria. Touch Aruba y laga Aruba recupera di e circumstancia, di e situacion cu e ta den awor akinan, Señor. Den e nomber di Cristo Jesus. Nos ta ora pa tur ku ta den hospital i tambe Señor ku a bai Colombia Señor Dios ku ta den intensive care den kuido intensivo abo yuda nan saka nan Señor Dios i rekupera nan i laga nan bin nan kas bek Señor prome ku Pasku asta mi Señor Dios pa nan por por ta den serka nan sernan stima. Nos ta ora pa e hogarnan na Aruba Señor pa bo provee pa kada hogar mi Señor. Nos ta ora pa tur famia. Cual ta un matrimonio y e yunan, mi Señor, nos ta ora pa e matrimonionan di Aruba. Nos ta ora pa e yunan cu ta pertenece na e matrimonionan aki den e nomber di Cristo Jesus. Interveni divinamente den tur tur e cosnan aki den e nomber di Jesus, Tata. Bia mas laga bo presencia sweep over. Mane enemigo ta sweep over cu atake, pero Señor over dje enemigo sweep over cu bo presencia di pariba bin pabou. Tata, touch Aruba den su plenitud, mi Señor. I tur arma formá kontra Señor lo no prevalesé den e nòmber di Kristu Hesus, mi Señor. Un bia mas danki. Nos ta ora pa e presonan i nan famianan ku ta afó. Nos ta ora pa nan yunan. Nos ta ora, Señor, ku bo lo usa nos grandemente pa trese un toke di amor, un toke di pas, un toke di famia, un toke de todo, mi Señor, ku ta nesesario pa nan aya nan i ku esaki lo por yuda nan den nan liberashon, den nan sanashon, den nan proseso, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta ora pa esnan, Señor, ku nan salud mental no ta bon i ku abo lo yuda nan rekobrá, Señor, i keda liber, Señor Dios, I ku nan lo tin un salud mental optimal den e nòmber di Kristu Hesus. Tur obra di fièrnu nos ta reprendé for di mente, for di kurason, for di e físiko, den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta deklará, dekretá sanashon asta den e áreanan ei, Señor. Tata, nos ta reprendé tur forma di skisofrenia, tur forma bipolar, tur forma, mi Señor Dios, di, di, Kombinashonnan di eseinan, mi Señor, i tur otro tipo di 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 issuesnan mental ku por tin, nos ta reprendé nan tur i e efekto di esakinan manera depreshon, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, atake di rabia, mi Señor Dios, tristesa króniko i tur e diferente kosnan ei, Señor, nos ta reprendé nan tur. Nos ta ora pa mentenan stabil, mentenan fuerte, mentenan di Kristu mes, mi Señor, den e nòmber di Hesus, Tata. Danki i danki un bia mas pa tur tur kos, mi Señor, den e nomber di Cristo Jesus. Tata, nos ta ora pa e industria turístiko, Señor, sigui lanta, sigui lanta, Señor, i rekuperá kompletamente den e nomber di Jesus. Den e momentonan aki, Señor, nos ta mira nos mes pasando di un punta pa e otro di e kaya kaminda tur e hotelnan ta, mi Señor. Kaminda, Señor, tin tráfiko, Tata di turismo, nos ta ora pa bo provee, Señor. Nos ta ora pa bo recupera loke, Señor, e enemigo a trata di destrui a traves di e virus aki, mi Señor. Nos ta reprende e Omicron akinanan, Señor Dios, y tur otro variante, Señor Dios, di Covid cu por lanta, mi Señor. Warda Aruba contra di e Omicron akinan y vooral nos muchanan, mi Señor, y nos hobennan. Warda nan, mi Señor, Tata, den e nomber di Jesus, Tata. Nos ta ora tambe, mi Señor Dios, ku lo bini, Señor Dios, unidat entre esnan ku ta kere den vakuna i esnan ku no ta kere den vakuna, mi Señor. Laga bin rèspèt, Señor, mutuo, banda banda, mi Señor, i no laga e e diskushon aki, Señor Dios, separá e pueblo di Aruba, separá e iglesianan, den e nòmber di Cristo Jesus. Tata, nos ta ora djawor kaba pa un binti bintidos prospero, un binti bintidos den viktoria, un binti bintidos, mi Señor Dios, diferente ku e ultimo dos aña i piko aki, Tata, ku a wòrdu atachá dor di e virus aki den e nòmber di Hesus, Tata. Un bia mas mi ta gradisí bo pa milagernan tras milagernan. Ken ku por ta malu ta skuchando, Señor, e vos aki, nos ta deklará nan saná. Saná, Señor Dios, Tata, pa medio di e yaganan di Hesus, saná den e nomber di Hesus, Tata, den e momentonan aki. Danki, Señor, pa milagernan tras milagernan, mi Señor, pasobra Bo ta un Dios di milager, mi Señor, i un bia mas, danki pa a muri pa nos na e krus di Kalvario, na e forma ku Bo a hasi esaki. Por ta bo ta skuchando mi, nunka bo a entregá bo bida na Kristu, bo a skucha kon Hesus a muri pa nos, Kon el a wòrdu mandá pagando pa pa nos libertat ku su bida. Awe nochi bo ta bisa, Mi ke entregá mi bida na esun ku a entregá su bida pa mi, i esei ta posibel. I i Beibel ta bisa, Kere den bo kurason i konfesá ku Kristu ta Señor ku bo boka. Dus bo ta kere loke el a hasi pa bo na e krus di Kalvario i bo ta konfesá esaki ku bo boka. I tras di e konfeshon aki bo ta kuminsá kana e kaminda. Kana e kaminda. Amen? Dus, si abo ta e persona i hasi e orashon aki huntu ku nos tur ku ta online awor aki nanan, den e nòmber di Jesus. Ripití ku mi na vos alto ku henter bo kurason. Amen? Bisa huntu ku mi, Tata Dios, mi ta kere, i pa e motibu ei mes tambe, mi ta habri mi kurason i mi ta risibí esun ku bo a manda pa paga Un preis ku nos no por a paga. A paga pa nos ku no a meresé di a wòrdu salbá, pero el a hasié tòg. Nos ta abri nos kurason pa Kristu Hesus, e úniko un a wòrdu mandá pa muri pa nos aya na e krus di Kalvario. Señor Hesus, pordoná nos pa motibu di nos piká. Pordoná nos. Laba nos ku bo sanger i posishoná nos komo yu. Regenerá nos komo yu. Hasi nos kriaturanan nobo. Kanselá e bieu i kuminsá ku e nobo. Mi ta kere ku mi ta nasí di nobo. Mi ta kere riba e base di e palabra ku mi pikánan ta pordoná. Mi ta purifiká di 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 mi pikánan i desde djawe padilanti mi ta un yu di Dios, kanando ku mi pikánan pordoná dilanti di e Dios santu aki. Señor Dios, danki. Danki ku bo a manda Hesus. Danki ku el a muri pa mi na e krus di Kalvario. Danki ku el a resusitá ku awe mi fe no ta en bano pero mi fe tin un base den e nòmber di Hesus. Señor ata mi bida ki hasi di dje bo boluntat. Mi no ta di mi mes mas pasobra mi a wòrdu kumprá dor di bo na e krus. Awor mi a haña sa, awor mi ta di bo. Desde djawe padilanti, mi bida ta den bo mannan. Den e nòmber di Hesus, sea mi proveedor, sea mi Señor, sea esun ku ta usa mi i guia mi. Den e nòmber di Hesus. Danki i danki un bia mas. Amèn i amèn. Si bo hasi orashon ku bo ta un yu di Dios, i mi ke yama bo bon bini na e gran famia di Dios. Amèn. E gran famia di Dios. Pasobra esei nos ta, yunan di Dios. Aleluya! Mi ke invitá bo tambe pa bo bin iglesia. Nos ta Good Samaritan Christian Center. Tur djadumingu nos ta na Dakota, na Avenida Emilio Cruz 39, edifisio shinishi blanku, edifisio grandi, ta ta ex Mazda. Eidennan nos ta. Anto tur djadumingu nuebe or di meinta nos tin e promé sirbishi ku ta papiamentu ingles i nos di dos sirbishi ta atardi, seis or di atardi. E ta papiamentu spañó. Dus tur habla hispano por bini, nos ta traducié na spañó. Bon spañó tambe, no kiko ta. Tin bia nos ta faya, nos ta hari, pero nos ta lanta, nos ta sigui. Ya, ingles tambe ta crioyo, pero e ta bon ingles, e t'ei. Alright, tur djadumingu nuebe or di meinta i tur atardi seis or. Bo sa ta mas ku bon bini. Den e nomber di Jesus. Nos tin nan pa sirbi bo, nos tin nan pa brasa bo, nos tin nan pa stima bo, nos tin nan pa ta bo famia. Perfecto nos no ta, pero nos t'e. Amen? En todo caso, rumannan, nos a yega na final di anochi kinanan. Uh, a keda cansá, pero satisfecho. Amen? Lilies en les valles, correcto. Me pide e traducción ei ungí di ruman Miranda. Aleluya. Ruman Hensley. Bendishon, Yuribeth, ruman Mitzi, ruman Maria Kok, Dios bendishoná bo, kontentu di mira bo akinan. Gloria na Señor, ruman Alicia, Nicole, m'a wak Chantal por ai tambe. Uh, na wak ke mas, Matilde, eh, Glenroy, blessings. Um, Francis, ruman Diana Flanders, bendishon di Dios pa boso tur, saludos. Saludos, saludos, un abrazo pa esnan ku ta riba, pa esnan ku ta riba YouTube, inter famia, um, Quant, Dios bendiciona boso tur ricamente, grandemente. Un abrazo pa boso, nos ta stima boso tur, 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 den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Gloria na Señor. Aha. Batende Yuribet, pa no bin resentimiento, no? Zorg p'e koffie ta kla na ora, mi tambe ta pasa. Den nomber di Jesus. Angie, ata ruman Flavia, bendiciones. Les extrañamos demasiado, por favor. De repente no están en Aruba, pero de todos modos, que Dios les bendiga a Franklin y a usted también. Ok? Gloria al Señor. Kersi! Bendicion. Bon, anyway. Guys, bendicion. Nos ta keda asina. Ami bin back aki nan. Dios bendiciona boso ricamente. Danki, ruman Nicole. Danki. Mi tambe ta pasa. Ok. Ah, wel bon. Ok, blessings. Nos ta keda asina ora. Bon, bye. Danki pa come online. Thank you so much. Bye. Blessings.